Eh, awak pasambahan. Awak silek pasambahan. Awak pasambahan. Yo, siko, siko. Tangga sarawa deh. Kapado mamak sambah dipulangkan. Lalukan. Sat hilang balam jo barabah. Balam lalu barabah mandi. Pucuak cipago urang patahkan. Sat hilang salam sarato sambah. Sambah lalu salam kumbali. Maaf jo rila kami mohonkan. Kapado mamak sambah dipulangkan. Lalukan. Jan sampai lupo-lupo yo. Tambilan di rumpun lansek, tasisik di lantai. Kami bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Kapado mamak sambah dipulangkan. Lalukan. Sitawa tumbuah sarumpun, di sinan palapah patah-patah. Tunggu sabanta. Bapak sampai patah. Dia bijak sambuik. Bijak, bijak mati, lalu tatorok patah tigo. Yo. Ha, lanjuik. Ciek gawa baribu ampun, kami bamain lagu duo matah. Alah sampai dek kamanakan? Nan dulu lah. Indak, mukasuik amak sabanta, kan? Iyo lah, nyinyia. Patuah bakecek pulo mamak nyinyia, amak batanyo alah sampai dek kamanakan ko alun. Kalau alah sampai dek kamanakan, amak pun ka manyambah. Sambah pulo ka kamanakan. Alah sampai? Lah. Ha, ka bakeh kamanakan juo sambah dipulangkan. Lalukan. Ha, kalah amak. Sungguah kamanakan surang nan disambah, sarapek papeknyo lah ketek, nan indak disabuikkan namo, gadang nan indak dibaokan gala. Sagalo kito nan barado di siko. Awak duo nyo. Urang banyak panonton, panonton tu. Oh, iyo. Ha, lo, lo, lo. Ha. Halo. Ha, isteri dia. CCTV. Ha, ketek ko lo CCTV ko. Lah. Nampak banyak urang dah. Ha. Ang turuan mamak deh. Ang turuan. Lai mangarati turuan? Apo tu? Turian. Oh, turian, bahaso kampuang amak turuan. Ade. Ha, lah. Anau ketek sagonyo rapek. Anau ketek sagonyo rapek. Rapek nan mintak dirunduakkan. Rapek nan mintak dirunduakkan. Runduakkan baa ka dalam banda. Runduakkan baa ka dalam banda. Oh, kamanakan ambo ketek jolong mandapek. Kamanakan ambo ketek jolong mandapek. Itu jan akan turuan. Itu jan lo amak turuan. Kamanakan ketek. Amak gaek. Tapi kan banyak pangalamannyo kamanakan. Kamanakan lai tantu kato nan ampek, manaki, manata, mandereng, manurun. Ako basobok kato manaki, hormat ka mamak awak. Ah, minta maaf lo ka mamak lo. Sorry, bro. Ah, sorry, bro. Sorry, bro. Ondeh mandeh kamanakan, itu gaya urang gaul, nak model itu, model ko, ah, contoh ya. Ampunkan ambo, mamak kanduang. Ampun baribu kali ampun, ampun sabaleh jo kapalo. Malebay, lebay. Ka pambayia kawah dalam batin, ka panjapuik jajak nan tingga, ka pambangkik batang nan taradam, ka maapuih arang tacoreang, ka pambangkik budayo alam Minangkabau. Ayoi, banyak dunsanak saudara hai. Ajo jo Niang, disesek ni kan? Oi, dunsanak ambo kasadonyo, di mano pun nan barado, yo, dulu bansaik, kini lah kayo, lah kayo bakumpua basamo-samo. Iyo, iyo. Basobok baliak di dalam Ancak Doncak Tigo. Nan partamo, ambo jo Upiak Segeh. Nan kaduo, Lamiak jo kawan-kawan. Nan katigo, anak setan.